Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwma o, tinini koktwma rok wngkha. 2019 bisini phil 17 salthang Lok Sabha chongmari thangnai April 11 salmari o wngthani haphang dolni bororok vote no yaphao chobwi yaging khlaikha. April 11 salmarini ulo juda juda thaio belaino akar laikha. Babai bwrwi Congress bodolni sakao choprojakha, hor phwnangjakha, phalnok akorok khobwi party habanok swbaijakha hwnwi koksiljakha salthang achukthaio Congress ni batainai Subal Bhowmik. Hasteni montri okra bini police tangphangno samungo phwnangkha. Salthang Tripura Lok Sabha chongmari teisa wngna nai tongo. Abono rwgwino Agartala Bubagra khol laharo lahar himbotok khlaijakha. O sajamung lahar himbotok khlaimano tei Subal Bhowmik sakha. আপনারা দেখেছেন যে পশ্চিম ত্রিপুরা লোকসভা আসনে একটা ভয়ঙ্কর নির্বাচন, নির্বাচনের নামে একটা আতঙ্কের পরিবেশ জিইয়ে রেখেছে রাজ্যের শাসক দল। এই 11ই এপ্রিল নির্বাচনের পর থেকেই বিভিন্ন জায়গায় সন্ত্রাস শুরু হয়েছে। আর বিশেষ করে 12ই মে 168টা বুথে নির্বাচন হওয়ার পরে যে ব্যাপক সন্ত্রাস হচ্ছে, চারিদিকে আমাদের কার্যকর্তাদের আক্রমণ করা হচ্ছে, অগ্নিসংযোগ করা হচ্ছে, দোকানপাট ভাঙচুর করা হচ্ছে, আমাদের দলীয় কার্যালয় ভাঙচুর করা হচ্ছে। অথচ মুখ্যমন্ত্রী তার পুলিশকে লেলিয়ে দিয়েছেন, পুলিশের নগ্ন ভূমিকা। তারাই আক্রমণ করছে, তারাই আমাদের কার্যকর্তাদের মারধর করছে, অথচ আবার আমাদের কার্যকর্তাদের ধরে নেওয়া হচ্ছে, যারা বিশেষভাবে দক্ষিণ জেলায় আমাদের বিশিষ্ট একজন নেতৃবৃন্দকে, নেতাকে ধরে আজকে বিলোনিয়া, সেখানে আজকে ওর বেল হবে কিনা আমরা জানি না। এইভাবে মিথ্যে মামলায় সবাইকে জড়ানো হচ্ছে। পশ্চিমবঙ্গে গিয়ে মুখ্যমন্ত্রী বড় বড় কথা বলেন, পশ্চিমবঙ্গে গিয়ে বলেন ত্রিপুরায় নাকি শান্তি, দেখে আসার জন্য উনি পশ্চিমবঙ্গবাসীকে বলেন ত্রিপুরায় কি চলছে, কি নারকীয় অত্যাচার চলছে। এখানে দলদাসে পরিণত হয়েছে পুলিশ। প্রতিনিয়ত যেভাবে কংগ্রেস দলের, বিশেষ করে ওরা বুঝতে পেরেছে পায়ের নিচে মাটি নেই, এখন দেখে দেখে শুধু কংগ্রেস সমর্থক, কংগ্রেস কর্মী, কংগ্রেস নেতাদের আক্রমণ করা হচ্ছে। আজকে আমরা তারই প্রতিবাদে আমরা আজকে এই আগরতলা শহরে প্রোটেস্ট র‍্যালি আমরা করছি জাতীয় কংগ্রেসের পক্ষ থেকে, ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে। আমাদের প্রবীণ নেতা আপনারা দেখেছেন, উনি আজকে এখানে আছেন, আরও সমস্ত নেতৃবৃন্দরা আছেন। আপনারা নিশ্চিত থাকুন যে পশ্চিম ত্রিপুরা যে নির্বাচন হয়েছে, সেই প্রেক্ষাপটে নির্বাচন কমিশন আরও কিছু পদক্ষেপ নিতে চলছে। নির্বাচনের কমিশনের এইবারের যে লোকসভা নির্বাচন পরিচালনা নিয়ে সারা দেশের সঙ্গে আমাদেরও ক্ষোভ আছে। আমাদের রাজ্য যেটা নির্বাচন হয়েছে, সম্পূর্ণ নির্বাচনের নামে প্রহসন হয়েছে। আমরা বারবার গেছি। আজকে বিকেল 4:30টায় নির্বাচন কমিশনের কাছে আমাদের সর্বভারতীয় কংগ্রেস কমিটির এক প্রতিনিধি দল, আমাদের প্রদেশ সভাপতি প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন সহ 4:30টায় মিলিত হচ্ছেন। আমরা নিশ্চিত আরও প্রচুর সংখ্যায় বুথে নির্বাচন হতে চলছে, কারণ এগুলো বিজেপির এই শাসক দলের পাপের ফল আমাদের ভুগতে হচ্ছে। কারণ ওনারা যে ধরনের নির্বাচন করছেন, সারা ভারতবর্ষে ত্রিপুরার সম্মান ভূলুণ্ঠিত হয়েছে। আমরা প্রস্তুত, আমরা চাই প্রত্যেকটা মানুষ যারা এই নির্বাচনে ভোট দিতে পারেনি, প্রায় 2 লক্ষাধিক মানুষ ভোটার ভোট দিতে পারেনি, আমরা চাই শেষ ভোটারটা ভোট দেওয়া পর্যন্ত আমাদের লড়াই জারি থাকবে। আমরা নিশ্চিত নির্বাচন কমিশনও সেই ব্যবস্থা করবেন। আজকে কি এখান থেকে ডিজিপির কাছে ডেপুটেশন? না, আজকে কোনো ডেপুটেশন না, আজকে আমাদের বিক্ষোভ মিছিল, আমরা ডেপুটেশনে যাচ্ছি। এবং শুধু ডিজিপি কেন, আমরা রাজ্যপালের কাছেও যাব, প্রয়োজনে আমরা রাষ্ট্রপতির কাছে যাব। তবুও এই রাজ্যের মানুষের যে মৌলিক অধিকার, ফান্ডামেন্টাল রাইট, ভোটাধিকার, এই ভোটাধিকার যাতে প্রয়োগ করতে পারে মানুষ, সেই ব্যবস্থা আমরা করব জাতীয় কংগ্রেসের পক্ষ থেকে। Partisan activities of the Election Commission. তথাপি আমরা ইলেকশন কমিশনের যে রিপ্রেজেন্টেটিভ এখানে আছেন, তার কাছে আমাদের প্রার্থী শ্রী সুবল ভৌমিক আজকে ডেপুটেশন দেবে। আমাদের ওয়ার্কার এবং লিডারদের কাছ থেকে tremendous pressure upon him to meet the CEO and to place our card straight away. Today's rally or activity. This is largely against the Election Commission of India. We will be placing, we have placed earlier, we will be placing again our demand. If not listen ECI, then what will you do? We will be taking the prior permission. We will take advice from the AICC. Our president is also absent here. Taking permission, we will be doing the next. Is there any hearing came from the Supreme Court? Is there any hearing came from the Not yet. O salni lahar himbotogo Congress bodolni joto adongrok phai manjakma karwi kwcham montri okra Sumir Barman bo tongo. Sijamung lahar himbotok Agartala Congress Bhavan-ni simi juda juda lahar kathorwi haino hai Congress Bhavan-o phai thakpaikha. কংগ্রেস! আরো জোরে কংগ্রেস! গ্রাম পাহাড়ে কংগ্রেস! কংগ্রেস! Ha sekjak, kok kwmajak, hukumu murumjak, Tipra dophani sikla chalairok kokoi lama twi himwi Tipra dophani mung bukun tamsana phaiching phan thonjak. Aboni berese drugs, tablet hai phekjaknai manwi chawi thwima salbaria Tipra dophani sikla chalairok. Kami amchaio tei agulio tongnai Tiprasa sikla chalairokni buma bupharok tabuk thwiwi muktwi thangjakya, totra mai lajakya, uanamao kwlwkjak. Tamni hwnba o drugs chanairokni bere borokni bwsa bwtwirok buda khopjagwi tongkha sabo si. Ok twinai buma khajuk bujuk wngjak, bini bwsa buda drugs chawi thwino. Drugs chanai bo Tiprasano, phalwi baniya khainai bo Tiprasano. Baithang kiching baithangno thwijaknai bithi phalwi thwimungni baniya khlai tongkha Tiprasa dopha. Tini May talni 16 salmario drugs chanai tei phalnairokno kasnani thangwi Prajesh Debbarma mungwi khoroksa Tiprasa sikla drugs baniya khainai tei phalwi manjakha bwrwi phan kwrak bodol bai. Aswk simiya bini nok ganani bolongo nai rutugwi yak silai khungsa mankha bwrwi phan kwrak bodol. Patimano twi sathani bwrwi phan kwrak bodolni adongjwk sakha. Kwrak bodol bai chwng tini omo haino chini khao sondeho tongwi, bo jaga bumtwi phalnai sondeho tongwi, chwng tini je jagao sondeho khe phaikha, a nukhungo no chwng malai phaikha, bini nukhungni bumung hwnkha khe Project Debbarmani nukhung. A nukhungo chwng je phaiwi checking khaimani pore chwng manwi mankha. Tam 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 mankha norok? Manwi manma khai bo kwbangma uanama singcha kirima singcha omo hai manwi rok se mankha chwng ba tini. Tam tam mano? Manwi hinkhe chwng o bithi, bokhok, syringe, hinkhe tei bokhok. Chwng tamo khainai, chwng ba police ni yago yapharnai, police ni tamo ain tong, bini yago chwng yaphar rohornai, omo hai manwi kotor kotor manwi tongwi ba chwng bahai police ni. Chwng chini kam no obo, chini division obo, chini bwrwi phan kwrak bodol hwnwi chwng je motha khamani, o motha khamani chwng 3-4 din siko chwng choya tei khlaiwi chwng chini duty obono chwng palon ma khainai hinwi chwng para para, amchai amchai, kami kami chwng obono phurogwi toithono ha tongo, bo jaga omo hai wng. Oboni bagwi chwng tini phai malai phaikha omo hai nukhungo, choroksono chwng tini manwi bo mankha. Obo ba, o borok ba aswk chwngbo saibo maya ko, jara nwngnai chanai borokno khai humki rok phano ri tongkhana. Oboni bagwino cherai rokno chwng swng phano borok saya, bo jaga phal hwn sabo saya. Mo chwng tini simi se sondeho mulok khaiwi cherai rokno yang kusu kakama nugo. Hwnkha khe bo aro batwi nwngnai hwnwi chwng sondeho khaiwi se o nukhungo phaimani. Projesh Debbarma. Ang abo nunggu jangno yakajak kisa aste aste. Mo khai tu nunggu hajalni ya gana ni. Hakchalni bo jaga man? Mo gana no pai. Samni aro? Gana no. Bung tamo? Abo bini sadi. Nok gana. Ha? Nok gana. Khorang tori sari ta? Nok gana ni. Nok gana bini bung tamo? Cherang ya tu bai manang bukhar jin. Tei kiri, ana ke ti ana tu. Kisa te nwng bo jaga nono bo sabo phalai, omo hai khe nwng paikha, tei bo cherai no nwng phalnani, painani bagwi omo hai khe ringwi naharkha. Bo jaga mana bo je omo hai phekjaknai mani. Ang luma. Yang si, yang si, bo jaga nwng manchi pheknai mani, nwng bo jaga pai. Boro nwng manthok omo hai mani rok. Mo, mukun, dosa bikari kari thani ba. Bumung tamo, bumung je nwng phekjaknai manwi mamani, omo bini bo jagani bai bo ganani, nwng to ganani hinwi sao. Chwngbo sai mankha ganani hwnkhe to khub sampa, aboni bisingtwi nwng tabuk bo jaga man omo hai phekjaknai manwi rok. Cherai no yate pairu ang. Bo cherai mungwi, bumung tamo, je cherai ni mung tamo? Yate pairu mani Gopal ni aro pairu. Bumung Gopal ni aro pairu. Gopal, buphani bumung tamo? Buphani bumung khe Sunil. Sunil Debbarma. Hwnkhe bo cherai no pairi hinwi omo? Abo cherai no sali. Tamwi sai, mane nwng tangwi bono pairina nangkha, bumung tamo sadi? Nwng omo hai khe. Bumung tamo? Barsa Debbarma. Iko bo agi khe to phalo, takhai phaliya. Hwnkhe omo je chwng nukmani omorok le tamo amo? Bo khai use khaio. Bo bo jaga man sai de man? Bo khai pai nungo, Gultila rogo thangma nukta. Gultila rogo thangma nugo. Abo khe saimaya sani aro nung. Khe nini bwsaino nwng tamo rok sa? Ang sawi ko atro use ta khaidi, atro ta nungdi, atro sa ta. Nini bwsa, nini bwsa ni, nini nukhai nini bwsa tang sa khe bo bwsa tang ko oste oste, oste oste wngkhe tongo wng sa ta. Ghotona wngmani je ghotona onusare wngkha karjokori wngliya miyao. Miyao chwng sudu project no greptar rohormani, sudu o manwi no simi manwi ya, tei mungsa manwi tongo. Miyao hwnkha khe a manwi man phano swrapsani bisingo o manwi kintu kwmai thangkha. O manwi kwmai thangkha hwnkha khe chwng police no yaphar manliya, proof kwrwi wngwi. Hwnkha khe aboni bagwi o manwi no chwng miya police no rohor manliya ta. Hwnkhe salaio, bini khugo, bini khugo haino kok awai wng thangkha je bong nogo silai manjak phone, manmani pore se tei o silai biyang kwmai thangkha phone, omo hai kok ongkhorkha. Hwnkha khe omo hai kok ongkhormani bagwino chwng naituk laikha, o silai to se tongo hwnkha khe biyang kwmai thana nang, abo chwng sondeho khaiwi khwnao chwng. Abo manjak, manwi se horogwi abo khitar se rohorjakha phone hinwi khwnakha. Hwnkhe khwnakha hwnkha khe chwng naituk laikha. Naituk laimani bisingtwi khe manlikha. Tabuk chwng a silaino police ni yago rohorna hin tongkha. Chwng bwrwi rok naitugwi mano. Nukya, abo nukya wngwi proman kwrwi wngwi no chwng miyao police no bo rwi maliya ta. Rohorna hwnwi already chwng abono tiyar khai ton tonmani. Phiya ba o watwi wai rimani bisingo khe jotono phataro phaibaikha borok. Nok saro ya diba jotono borok kwbangma. Ur ur nanglaiwi police bo phai rikha hwnkhe ba jotono ayango sabo salaio, sabo swnglaio, hwnkhe ba jotono baire mang wng thangkha. A silai tonma jaga borok se kwrwikha. Hwnkhe a somoyono silai kwmakha ta. Ge miyani. I silai khe abono paper kwchwng bo abono je nuknai rok bo jotono abono nugo hinwi sao. Abono. Tiprasa dophani thinangno mwthangwi nangnani hwnkha hwnkhe obo tei phekjaknai manwirokno yaphangni simi phuchai khibnani nangnai tei chwng sichai tongnani nangnai hwnwi uansuk laio Tiprasa dophani kha sijak uansukjak okra chakrarok. Srang sal phungo Anandanagar Jorjoria kamio pherang jati thum yaphang bisingni hoku ongkhorma nukha amchaini bororok, abono nugwi jotono khasuk busuk wngjak laiwi hor bwtharnai birindiarokno koktwma rohorma ulo phaiwi hor bwtharwibo srapsani ulo haino hai hoku ongkhor phikha. Obo hai patimani jotono sawi manwino kwbang kuk borokno phap wngkhana hwnwi uansugwi ONGC tang bedekno ringkhe ONGC tang bedek nai amjokmani ulo sakha aro mungsa phap kwrwi hwnwi. Phiya hoku thaklaina bagwi sangrong sal phungo Tripura Geological Survey tang bedekni amjoknai tangphang Abhishek Chaudhary, Soi Silam tangphang okra Dipayan Ghosh, Tripura haste Soi Silam swnamung tang bedekni adong Nataraj Duttoni kaisa bodol patima thaio thangwi dambaswk jora kolok nai amjokmani ulo laba hai manwi wngkhana hwnwi kokthumnai bisingtwi sakha. Phiya abo soi soino hwnwibo sasukya borok. Khamwi thangma manwino lab-o twlangwi nai amjokmani ulono soi sai mansinai. নিম্ন বুনিয়াদী বিদ্যালয়ের পাশে। তো কাল আসার পর আমরা ডিসিশন নিই এক্সকাভেশন করার। আজকে আমরা এক্সকাভেশন করি অ্যারাউন্ড 4 ফিট। 4 ফিটের পর আমরা একটা মাউথ পাই, যে মাউথটা অনিয়ন শেপের মতো কিছুটা, জাস্ট খোলসের মতো বলতে পারেন। তো সেটা আনা, মানে এখন উঠানো হচ্ছে, উঠানোর পর সেটাকে ঠিক করে পরিষ্কার করে এটাকে রাখা হবে এবং এটাকে ফার্দার টেস্টিং করতে হবে যে এটার মধ্যে কী ধরনের মিনারেল কম্পোজিশন আছে এবং আমার এই সয়েলের যে mineral chemical composition আছে সেটার সাথে তার ডিফারেন্সিয়েট কী আছে না আছে সেটা দেখতে হবে। ইন জেনারেল যে স্যাম্পলগুলো আমরা পেয়েছি, they are mostly fragile structure. আমার কাছে ম্যাক্সিমাম যে স্ট্রাকচারগুলো পেয়েছি, এটাকে আমরা জিওলজিক্যালি ফুলগেরাইট বলে থাকি। এই ফুলগেরাইটের মতোই হচ্ছে। আবার খুবই আশ্চর্যজনকভাবে কিছুটা সলিড পেয়েছি। যেমন আমার হাতে যে স্যাম্পলটা আছে, এই স্যাম্পলটার মধ্যে এই পোর্শনটা হচ্ছে অনেকটাই সলিড এবং তার মধ্যে কালার ভেরিয়েশন আছে, পার্পল কালারের একটা ইন্ডিকেশন আছে, হোয়াইট আছে এবং ডার্ক আছে। এটা হচ্ছে কমপ্লিটলি মেল্ট এবং looks like glassy, completely glassy হয়েছে এবং এজগুলি খুব শার্প। হ্যাঁ, তো হ্যাঁ, কেটে যেতে পারে, সেফটি নেওয়া প্রয়োজন। আর সেটা সম্ভবত এক্সট্রিম হাই টেম্পারেচারের জন্য এভাবে হয়ে থাকে। Extreme high temperature বলতে more than 1000 degree centigrade initially আমি সেটা বলছি। এটা টেম্পারেচার কতটুকু ছিল সেটা ইনভেস্টিগেশনের পর, অ্যানালাইসিস করার পরেই বলা যেতে পারে এক্স্যাক্টলি কতটুকু টেম্পারেচার ছিল। But at this moment সেটা বলা যেতে পারে যে মোর দেন 1000 ডিগ্রি সেন্টিগ্রেডের উপর টেম্পারেচার ছিল, যার জন্য সেটা বার্ন হয়েছে। These all are only burning of the soil, preliminary যেটা আমার মনে হচ্ছে, এবং এরপর বোঝা যেতে পারে তার মধ্যে কী ধরনের rare earth element আছে কিনা না, কী ধরনের আছে এবং তার এক্সিস্টিং সয়েলে কী আছে, সেটার সাথে সেটা কম্পেয়ার করলে আমরা বুঝতে পারবো যে এটা ইনসিটু না, মানে কোথা থেকে এটা মাইগ্রেট করে এসছে। যে 9টা, 9:30, আয়া দেখছি ফায়ার সার্ভিস আইছে, তারা আয়া সেটা আগুনটা নিবাইলাইছে, কিন্তু আগুন নিবাইছে যেন আপনার গ্যাসের মতন পুরা ধোঁয়া উঠতেছে। এরপরে তারা জল দিছে, আবার কইছি জল দেওয়ার লাগিয়া, আগুনটা নীল কালার আছিল। তারপরে জল দিছে, এখানে আবার জল দেওয়ার পরে এর যেমন আমরার বুগলানি উঠতেছে খালি, মানে সবটা দিয়া এই জায়গাটা যতখানি জায়গা আছিল সবটা বুগলানি উঠছে। এই যে কারেন্টের পিলারটি ছিল, সেখানে কি বিদ্যুৎ সংযোগ ছিল কি? বিদ্যুৎ, এই পিলারে এই তার লাগাইনা আছিল। এরপরে যখন জল দেওয়ার পরে এই তার আইলা এই ডিবিতে লাগিয়ে আছে। লাইন কাটা আছিল, লাইন কাটা আছিল। যখন এই অবস্থা হইছে না, তখন লাইন কাটা আছিল। লাইন কাটানোর পরেও এরপরে এমন অবস্থা হইছে, আপনার এটা প্রায় 12টা 1টা পর্যন্ত এনে এটা আছিল আগুনটা। এটা আস্তে আস্তে করে আপনার ধোঁয়ার মতন উঠতেছে, ধোঁয়ার মতন উঠতে উঠতে হঠাৎ করে আগুন ধরে গেছে। আগুনের গতিটা খুব বেশি আর কি, ধরেন না ওয়েল্ডিং মেশিনে যেরকম গ্যাসের ইয়ে করে, এরকম জোরে যখন বাইরেছে, চতুর্দিকে ঘেরাও করে বাইরেছে। বাইরে পরে তো সবাই হতাশ হয়ে গেছে এখানে। তখন আপনার ওএনজিসিরে ফোন করছে, এরপরে ওই fire service phone করছে, তারা আইছে, আইসা সেটা দেখলো। তো ওএনজিসি ডিপার্টমেন্টের তারা ইঞ্জিনিয়ার, তারা মাটি টাটি পরীক্ষা করছে, তারা কইছে এটা গ্যাস না, এটা সম্ভবত একটা লাভা টাভা আছে ভিতরে জমা, চান্স পাইছে উইঠা গেছে গা। এটা, তো ওই কারেন্টের অফিসের তারা আইলো, ধরেন তারা বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টের যারা আছে, গাবর্দি টাকারজলা সবাই আসছে, আইসা সেটা এটা তারা ঠিক ঠিক করলো। অনেকক্ষণ ধরেন 8:30টার থেকেই ঘটনা, শেষ হইতে হইতে ধরেন না 12:30, 1টা, মানুষজন আসে। ওএনজিসি তারা, ফায়ার সার্ভিস তারা জল টল দিছে, প্রথম জল দেওয়াতে একটু রক্ষা আর কি, নাহলে মানে আরো ভালো হইলে আর কি। Obo hai patimani bagwi Anandanagar Jorjoria amchaio tongnai lukurokni khao uanama khasuk buchuk wngwi tongbaikha, buphuru ba twma ba patwi thangno. 2018 bisi Bidhan Sabha chongmario hasteni montri okra vision document rwthani o hasteni rwng swrwngnairokni bagwi rwma vision document tabuk lagati supungya khun. Hasteni thwng kwrwng thwngmungo ABVP haphang dolni wngwino samung tangwi tongmani. Haphang dolni tal 14 ni samung nugwi NSUI rwng swrwng mothao hapaikha tabuk khe. Sangrong salo Agartala Congress Bhavan o ABVP ni khorok 15 NSUI o hapaikha. Borokno yachagwi nakha NSUI ni haste kasku Rakesh Das. Tabukni haphang rwng swrwngnairokni bagwi rwma kokrok mungsa phano narakliya. Abo bai NSUI o rwng swrwngnairok hapmani teibo se bangsibo. O hapmani pandao koktwma thumnairok bai dadak sidak wngwi satani mothani kasku Rakesh Das sakha. আজকে অখিল ভারতীয় বিদ্যার্থী পরিষদ, সেখান থেকে 15 জন ছাত্র সর্বভারতীয় এনএসইউআই যোগ দিয়েছেন, national student union of ইন্ডিয়াতে যোগ দিয়েছেন। এই ভারতবর্ষের যে দল ক্ষমতাসীন, আজকে সেই দলের ছাত্র সংগঠন ত্রিপুরা প্রদেশ শাখা এনএসইউআই তে যোগ দিয়েছেন। আপনারা সবাই অবগত, 2018 বিধানসভা নির্বাচনের 3রা মার্চের পর এই রাজ্যের বহু যুবক যে দলটাকে বিশ্বাস করে, যে দলে গিয়ে ছাত্রদের জন্য কথা বলার জন্য বিশ্বাস করে পতাকা হাতে নিয়েছিলেন, আজকে তারা দিশাহীন। যখনই তারা ছাত্র সম্বন্ধে কোনো কথা বলতে যাচ্ছেন, তখনই তাদেরকে পেছন থেকে আটকে দেওয়া হচ্ছে। এ রাজ্যের যিনি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, যিনি নির্বাচনের পূর্বে ছাত্র সমাজের জন্য বিভিন্ন প্রতিশ্রুতি ভিশন ডকুমেন্টে রেখেছিলেন, তার সিকি বাক্য যখন পূরণ হয়নি, তখনই অখিল ভারতীয় বিদ্যার্থী পরিষদের কার্যকর্তারা ওনারা গিয়েছিলেন কথা বলতে, যে ছাত্র সম্বন্ধীয় যে ভিশন ডকুমেন্টে কথা বলা হয়েছে, সেগুলো বাস্তবিত রূপ দেওয়ার জন্য। Hasteo Bubagra Pradyot Kishore Manikya Pradesh Congress ni kasku wngmani yagulo Congress o belaino borok bangkha, aboni logi logi NSUI rwng swrwng motha bo teibo borok bangmani bagwi NSUI kholao ongkhorwi tabuk samung tangwi tongo. Tripura hasteo 2015 ni bisini ulo swlaijakmung phaikha. Tripura hasteo tabuk kai 33 union tongo. O union ni bororok BMS ni IB logo twino samung tangwi tongo. BMS chobani jorao bus, auto, malkhung rogo hor phwnangwi rwo. Haba nokni soi swi bwlai rok sochai rwo. Obo hai samung rok bai BMS kwrwngjak kwrwi hwnwi sakha North East ni motha tangphang Sunil Kirwai. Sangrong salo Tripura haba nok kotoro kormochari songhoni bwkhaktwi field ni songchama bisi kama sal palaijakha. O salo phai manjakha North East ni organizing tangphang Sunil Kirwai, N Thumba Singh, Tripura haba nok kotorni kormochari songhoni kasku Osit Boron Poddar no khobwi kubun rok. Songchama sal palaithani bad ha amano khum bokjakha tei o pandano tei koktwma thumnai rok bai dadak sidak wngwi Sunil Kirwai sakha. Tripura में ये जो 2015 के बाद हमारे कार्यकर्ताओं ने बहुत तेज़ी से काम किया और अभी 33 यूनियनें जो है, वो भारतीय मजदूर संघ की आइडियोलॉजी को लेकर, जिसको हम एफिलिएशन कहते हैं, वो लेकर के काम कर रही है। अभी जिस प्रकार मजदूरों के अंदर आंदोलन करते समय बसों को आग लगाना है तो टेम्पो को आग लगाना है, दुकान को आग लगाना है, ये आइडियोलॉजी से दूर मजदूर रहे। कर्मचारी भी आंदोलन करता है तो ऑफिस को तोड़फोड़ करता है, ये सारी चीज़ें हमारे पास नहीं है। हमारी जो आइडियोलॉजी है, इसको लेकर के आज जैसे जिस अवसर पर मैं बोल रहा हूँ कि महाकरण कर्मचारी संघ जो है, उसका आज स्थापना दिवस है, फाउंडेशन डे है। इस अवसर पर ये फ्लैग होस्टिंग हुआ है। भारतीय मजदूर संघ की आइडियोलॉजी को लेकर काम करने वाले ये संगठन। हमारी आइडियोलॉजी जो है, जिसके लिए ये काम करते हैं, वो है कि भारत माता की जय होनी चाहिए। हमारे काम के कारण भारत माता, पूरा भारत जो है, दुनिया के अंदर माना जाए, उसके इज्जत बढ़े। उसी प्रकार वंदे मातरम और भारत माता की जय, ये दो नारे जो है, स्लोगन, ये हमारे आइडियोलॉजी का पार्ट है। जब हम काम करते हैं तो हमारी आइडियोलॉजी काम करते समय क्या होगी, तो हम देश के हित में करेंगे काम और काम के लेंगे पूरे दाम, आधा अधूरा नहीं। हम जब काम करते हैं तो हम इसके लिए काम करते हैं। उसी प्रकार हम त्रिपुरा में काम करते हैं, तो त्रिपुरा के हित में करेंगे काम और काम के लेंगे पूरे दाम। आज जो महाकरण हमारा काम कर रहा है यहाँ पर, उसकी जो आइडियोलॉजी, भारतीय मजदूर संघ की आइडियोलॉजी लेकर के कि भाई किसी का नुकसान ना हो। महाकरण ने ये बात कही है, कर्मचारी संघ ने, कि ये महाकरण के अंदर राज्य की सारी योजनाएं बनती है, यहाँ से इसका सर्कुलर निकलता है। ये सर्कुलर का पूरा पूरा इम्प्लीमेंट कैसे हो, कितने जल्दी हो, इसके लिए हमारा महाकरण की यूनियन काम करती है। इसके अलावा क्या है कि इस समय पर भारतीय मजदूर संघ के जो संस्थापक थे दत्तोपंत ठेंगड़ी, उनका जन्म शताब्दी वर्ष आने वाले समय पे है, नवंबर 2019 से नवंबर 2020 तक। तो इसमें हम कुछ कार्यक्रम लेने वाले हैं। तो कार्यक्रम का मतलब आंदोलन नहीं है, कार्यक्रम माने हम समाज में क्या कर सकते हैं। जैसे आज ही हमने संकल्प लिया है हमारी यूनियन ने कि कैंसर पेशेंट एक छोटा बच्चा है, उसको हम आर्थिक सहायता करेंगे। ये काम भी हमारा है, क्योंकि हम ये मानते हैं कि हम इस प्रदेश के नागरिक हैं और हमारे प्रदेश का एक छोटा बच्चा कैंसर से पीड़ित है, उसको हम क्या सहयोग कर सकते हैं, ये जो भावना है, ये बीएमएस की आइडियोलॉजी है। बीएमएस एक non political trade union है। इसमें कोई एमपी, एमएलए, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी का लीडर हमारा प्रेसिडेंट हो नहीं सकता। इसलिए कहीं पर भी बीएमएस की आइडियोलॉजी को लेकर कोई भी काम करता है, आज महाकरण भी इसी आइडियोलॉजी पर काम कर रहा है। आपने जैसे पूछा कि बीएमएस का काम क्या है, तो बीएमएस की आइडियोलॉजी, ये कार्यकर्ता तो बहुत है, पर हम आइडियोलॉजी को कार्यकर्ता तक पहुंचाने के लिए एक स्टडी क्लासेस भी हमारी योजना में है। तो आइडियोलॉजी के आधार पर जब मजदूर चलेगा, तो विध्वंस नहीं करेगा, Constructive work करेगा, कंस्ट्रक्टिव वर्क करके अपने जो अधिकार है उसके लिए लड़ाई लड़ेगा। ये एक हम योजना लेकर के त्रिपुरा के अंदर चले हैं और मजदूरों का हमको सहयोग मिल रहा है, प्रशासन का भी सहयोग मिल रहा है। विभिन्न राजनीतिक पार्टियां जितनी भी हैं, वो सारी राजनीतिक पार्टियां जब बीएमएस की आइडियोलॉजी को सुनती तो कहती ये होना चाहिए। तो हम त्रिपुरा के अंदर कितने जल्दी काम कर पाएंगे, ये तो हमारे कार्यकर्ता की सक्रियता पर निर्भर है, पर हमारे कार्यकर्ता पूरी तरह से ताकत लगा करके लगे हैं और इस समय पर, इस स्थापना दिवस पर इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के माध्यम से, आपके माध्यम से Tripura hasteni haphangno kotorni kormochari songho motha songchama sal palai thani o kubun samung bwtang bo yago najakha. Thanani police thanao lenglajak sikokrokni dol khe akari khokjak Patikarada Nagar amchaio. Sikokrokni dol khogwi thalangkha gas cylinder khubui kubun juda juda rang morokni manwi khwnwirok. Police rok tabuk phano mungsa koktwma naya khun. Tamoni hwnba police rok kha berai tongwino sikokrokno akar rwo. Sangrong salo Radha Nagar Shankar Das ni nogo bara tongmani khotolo sikokrok hapkha. Nokni borokrok baithangni samungo phataro ongkhorjak. Kisa jorani ulo nogo phai nuk phaikha nok bisingni gas cylinder khubui kubun manwi khwnwirok khogwi twlangkha sikokrok hwnwi sakha kokthumni bisingtwi. Tini ani nukhungo ang ani cheraino masa ang nogo kwlangwi thangkha, ang urgent samung bank o ma thango, ang 10:30 o nokni nokhoro bank o kisa kam tongma bagwi, hinkhe chwng oro bara tongma 3 bosor kakha, aaj porjonto kunu manwi phano kwmaya kho, hinkhe ani kitchen room ang tala riya sob somoi, ani room ani cherai nok bisingo saichung bo doga berabwi tongo, hinkhe je somoio ang nogo phai sokbaikha ani gas cylinder maya. Obo hai obosta ani. Age bo obo chini malikni bwsla, bwsla bo ukono family, family no, family gwnang no. Bini cherai bo ekdin ani cheraino bukhuk muthubwi tam khaina naikha obo ang siya. Ani cherai hotat khe baire swtwina thangma bai. Hwnkhe aphuru hwnkhe ang o cheraini bumano sakha, "Nini cherai ani cheraino muti muti khaio. Nwng tamni muti khai? Kaisa cherai accident wng thangkha khe chwng bahai, chwng tam khainai aphuru khe?" Hinwi sakha. Obo se ang o cheraino kutuk paiwi phaikha, ani room o phaiwi o cheraini bupha office ni phaiwi ano saphaio, "Nwng ani bwslano tam hwn, tamo khai nwng bono? Are nini bwsla se, nini bwsla 15 bosorni cherai, 15 bosorni borok se ani cherai, 7 bosorni cheraino bukhuk muthumwi obo hai khaio, tamni bagwi khaina nang? Jodi ani cherai thwi thangkhe, aphuru khe tamo wnglainai?" Hinwi sama se bini o cheraini bupha ano sao, "Nwng ekjon bwrwi borok, nwng nokni nokhorna nangmani somoio nini ukuluk ukuluk buphuru attack wngnai nwng saima glak," hinwi ano obo hai khe domki rwo. Obo hai domki rwbaiwi ang bo sakha, "Ano tam khainai, tam khaiman khaidi ta, ang nini kunu dusman buya, chwng o jaga nok bara tong tongo, thik mote chwng nok bara ri tongo, chini malik bai bo chwng kunu dino chwng kok bo bangya kho, nwng tamni bagwi nini bwsla ani cherai muti khaima bagwi sa nini room o habwi nini bwslano ang kutugo." Er pore 20 din moto wngwi tini ani gas cylinder thaka, obo se malik ano sao, "Norok bo careless ni bagwi nogani tala ya hai. Chwng tini salsa ya bwle chwng nogo se tongkhe tamni bagwi nogani tala rwnai, ani cherai presently nogo se tongo, bo nogani khulugwi mai chana nangano, khulukna nangano, twi nwngna nangano, ang tamni bagwi nogani tala rwnai, hor buya, sal se bwle, sob somoi le tala rwi tongmaya." Obo hai khe ang malikno sakha. Borok bara tongma. Proof bo maya. Hinkhe uansugo tini o barani borok hotat khe phai khok paikha, hinkhe tini o aaj porjonto chini manwi onek kwma khumo, baire o joto kisu manwi rok, bike rok, cycle rok onek tongo. Oro bara 3 bosor wngkha, ani manwi kaisa phano kwmaya kho. Jodi oro ganani borok rok manwi rok kwma kha hinkhe sob somoi no kwmai tongkhumo, tini se obo hai gothona wngo. Tini ani o bara o tini obo hai gothona wngkha je chwng chini jati dopha oro bara diya tong tongnai rok tini boni saka bo obo hai khe wngwi mano. Jotono no ang ma kobogo, jotono nije nije careful tongnani bagwi. Ano FIR khaiya tamni khe chwng chini malikno ang jokhon ta ang gas cylinder maya hinkhe no ang malikno sakha, malik bai kok salaikha, aswk nini oro chwng 3 bosor tongmo, bairani borok kebo churi khaiphainani obo osombob, tamni khe ani room o Ang ani cherai bai tongo, ani bwsai khe sob somoi ani logi kwrwi, bo bini samungo ma thango, tamni hinkhe aswk dini aswk kebo bai bo ang sasungno nogo cheraino twiwi tongo. Obo se tini obo hai gothona gas cylinder kaisa kwmai thangkha. Next ni dino teibo obo hai kwmai mano. Obo norok je bara tongnai rok joto borokno ang kok ujao, obo hai khe bahai khe chwng tonglai sinai. Agartala o bara chwng chini bwsarokno phwrwngna bagwi chwng kosom mosok bara tong tongbaio. Obo hai tini gas cylinder kwmakha, next ni dino onek tala bokhogwi porjonto manwi kwmai mano. Oboni bagwi belai khe kirima singcha tongnani, belai khe chwng kothin wngsukha. Ni sondeho to ang bairani borok bai bo ang kebo bai bo sinilaiya, kebo bai bo kunu jaga bo thangya. Tini ang je somoi nokni nokhoro chini malik rok simi ano nugwi tongo. Sondeho le bahai khe romnai, sabono hwnwi romnai, tobo ani bwkhao khe ang uansugo bairani borok phaiwi tini ya ani o jaga cylinder tongo, bini kitchen room oro hwnwi sabo sai manai ba. Chwng oro bharatiya rok tinta family tongo. Borok jar jar nogo hap tongbaio, chwngbo jar jar nogo habwi sob somoi tongo, obo hai kuno din gothona wngya kho, tini wngo ani cylinder kaisa, sabo jani khok. Agartala agulio obo hai khe khokjakmani bagwi amchaio uru muru chajak tabuk. Rwkakhung lahar patiwi sak deraokha khoroksa sikla bosolok bwrwi, patikha Bortola plywood tolao, logi logino hor bwtharnai birindiya rok phaiwi bono sakham nogo twlangkha. Swrang salo lama basu thani kwnwi chaka bai thutaiwi khitarjagwi kwlaikha tei haino hai riksa bai thutaiwi kwlai phikha. Belaino doui bike mothormani bagwino obo hai patikha. Phiya uanama kok wngkha, kwlai tongjak nugwibo kebo khosanai kwrwi. Ulo khoroksa riksa mothornai bono khosawi hor bwtharnai birindiya rok phaima bai bono sakham nogo rohorjakha. Bortola lahar kotoro doui kotor chikon bike thanglaisu khlaimani bagwino obo hai patikha. Phiya athani traffic police yaphao tonwi samung khlai manliyani bagwi traffic police ni samungno twi juda juda swngmung achaijak tabuk. তো বাচ্চাটাকে দৌড় দিছে, তো বাড়ি ডাকাইলো কেমনে? এটা কোন জায়গা? বাড়ি হচ্ছে আপনার গোপাল সাইড মার্কেটের ভিতরে। হ্যাঁ? গোপাল সাইড মার্কেটের ভিতরে। আচ্ছা, বাবার নাম? বাবার নাম শিবু। আচ্ছা। Tripura hasteni Lok Sabha chongmari CAA ni yaktwi twiduljakha. Lok Sabha chongmari saklaina swkangno BJP ni kaisa chukalaimung committee khajakha. Chongmari saklaima ulono CAA police tangphangno twidulnani chengkha, aro mungsa thwng kwrwng thwngmani pali swijakliya. Phiya Poschim Bongo o chongmari commission ni samung bahai wngno abono twi poito chai maya hwnwi sakha montri okra eba BJP Pradesh ni kasku Biplab Kumar Deb koktwma thumnairokni kuthumungo. A kuthumungo bono karwi manjakha khoroknwi spoken person no khobwi kubunrok. Koktwma thumnairokni kuthumungo bo sakha. যেটা ওয়েস্ট বেঙ্গলে হওয়া দরকার ছিল, যে পুলিশ প্রশাসন সিইও চালাবে, chief electoral officer বা নির্বাচন কমিশন চালাবে, সেই জায়গাটায় কী ধরনের গ্যাপ রয়েছে, কী ধরনের ব্যবস্থা রয়েছে, সেটা আমাদের রাষ্ট্রীয় সভাপতি অমিত ভাই শাহ কালকে সাংবাদিক সম্মেলনে রেখেছেন, জনতার সামনে রেখেছেন, সাংবাদিক বন্ধুদের সামনে রেখেছেন। আমি আপনাকে ধন্যবাদ দেব যে ডিফারেন্সটা ওয়েস্ট বেঙ্গল আর ত্রিপুরা, তার মধ্যে স্পষ্ট ফুটে উঠেছে। যেই প্রথম ত্রিপুরা রাজ্যে দেখেছে লোকসভা ইলেকশনে যে সম্পূর্ণভাবে chief electoral officer হি পুলিশ প্রশাসনকে পরিচালনা করেছে, কোনো রাজনৈতিক হস্তক্ষেপ হয়নি। বরং ত্রিপুরার ইলেকশনের ডাটা যেটা রয়েছে আপনারাও জানেন, 11 তারিখ ইলেকশনে হোক আর দুই ফেজে যাই ইলেকশন হয়েছে, তার মধ্যে কোনো ধরনের কারোর বাড়িতে আগুন লাগিয়ে দেওয়া, কোনো জায়গাতে গণ্ডগোল তৈরি করা, কোনো স্থিতিই ছিল না। আর ইলেকশনের দিন যাই গণ্ডগোল হয়েছে দু চারটে, সেগুলো বিরোধী পার্টির দ্বারাই করা হয়েছে। ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তারাই জিবি হসপিটালে হোক, আর চরিলাম হসপিটালে হোক, আর সোনামুড়া আর মেলাঘর হসপিটাল হোক, ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তারাই অ্যাডমিট ছিল। তো আমি ইলেকশন কমিশনের কাছে সেটা নিবেদন করব, ত্রিপুরা রাজ্যে ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার রয়েছে, তো ইলেকশন কমিশন স্বাধীনভাবে কাজ করেছে। আর যখন ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার নেই ওয়েস্ট বেঙ্গলে, তখন নির্বাচন কমিশন কেন সেখানে ওনাদের সাংবিধানিক দায়িত্বকে সঠিকভাবে লাগু কেন করতে পারছেন না, সেটা জনমানসে এবং সাধারণ কার্যকর্তাদের মধ্যে প্রশ্ন রয়েছে। আমি আশা করি নির্বাচন কমিশন সেই দিকগুলি ঘনিয়ে দেখবেন এবং সঠিক পদক্ষেপ নেবেন। Thangnai 11 April salmario wngwi thangma salthang Lok Sabha chongmari hasteni laibuma bathai swnamkha. Haste haphang khemo kwlaimani ulo chongmari commission o poja horwi rwkha. Lok Sabha chongmari salthang achukthaio tabukbo mungsa jai khlaijakyakhon. Aboni pher wngkha chongmario ragging khlaijakha. Aboni bagwino kuchuk dorbar nogo mamla khlaijakha. Kuchuk dorbar nok chongmarino twi tamo saklaimung rwno aboni phaising naisikjak hasteni lukurok. Tini phungni damba tamani jorao Udaipur Sonamurani ani baniya khlainai eba CPIM Sonamura branch ni Comrade Mustafa Muddar no Purohit Pukhri naroi BJP ni samung sitra tangnairok kubuk yak manwi bai chopro-kha tei thwikha hwnwi drain o khiklai kwlangkha. Koktwma manwi hor bwtharnai brindiyarok thangwi bono Gumoti sakham nogo twlangkha. Patimani koktwma manwi thangwi soikha party ni haste tangphang Comrade Gautam Das. Mustafa Muddar ni sak belaino deramani bagwi bono GB sakham nogo rohorjakha. Patimano twi Gautam Das sakha. সকালে উদয়পুর মহকুমার সিপিআইএম কর্মী মোস্তাক মিয়া পোদ্দারকে বিজেপির দুর্বৃত্ত বাহিনী আক্রমণ করে তাকে গুরুতর আহত করে এবং তিনি এতই আঘাত পান যে তিনি সংজ্ঞাহীন হয়ে যান এবং বিজেপির দুর্বৃত্তরা তাকে মৃত ভেবে রাস্তার পাশে ড্রেনে ফেলে যায়। পরবর্তী সময়তে গ্রামবাসীদের মারফত খবর পেয়ে ফায়ার সার্ভিসের কর্মীরা তাকে উদ্ধার করেন। প্রথমে তাকে উদয়পুর জেলা হাসপাতালে এবং পরে জিবি হাসপাতালে তাকে এনে ভর্তি করা হয়। তার সমগ্র শরীরে আঘাতের চিহ্ন, তার হাত ভেঙে গেছে, পায়ে আঘাত পেয়েছেন, তার নাকে চোট, তার মাথায় চোট এবং সারা শরীরে চোট। প্রচণ্ড গুরুতর আহত অবস্থাতে তিনি এখন হাসপাতালে ভর্তি রয়েছেন। এর আগেও এই জোট সরকার আসার পরে তার উপরে দুবার বর্বরোচিত আক্রমণ হয়, কিন্তু তারপরেও তিনি সাহসের সঙ্গে পার্টির কাজকর্ম করছিলেন এবং তিনি মাছ বিক্রি করে কোনো রকমে জীবিকা নির্বাহ করতেন। তার স্ত্রী এবং দুটি ছোট ছোট শিশু সন্তান রয়েছে। কিন্তু যে নির্বাচনোত্তর সন্ত্রাস শাসক দল বিজেপি বন্ধ করেনি। আমরা আজকেও রাজ্যের মুখ্য নির্বাচনী অফিসারের কাছে ডেপুটেশন দিয়ে আমরা বলেছিলাম যে ইমিডিয়েটলি এই নির্বাচনোত্তর সন্ত্রাস বন্ধ হোক, কিন্তু এরা এখনও এই সন্ত্রাস অব্যাহত রেখেছে। আমরা আমাদের পার্টি কর্মী মুস্তাক মিয়া পোদ্দারের উপরে এই বর্বরোচিত ফ্যাসিস্ট সুলভ আক্রমণের তীব্র নিন্দা এবং প্রতিবাদ করছি এবং এই ঘটনায় যারা জড়িত তাদের বিরুদ্ধে এফআইআর করা হয়েছে। এদের আমরা অবিলম্বে গ্রেপ্তার দাবি করছি। Agio jut haphangni jorao bo Mustafa ni sakao choprojakha, chongmarino twi akar laimani tabukbo thakya kho. O patithani jerok kwrwngjak bono romjaknai hwnwi bo sajakha. Tripura hasteni montri okra Biplab Kumar Deb wngmani yagulo BJP ni kebo khoroksa phano mungsa rwjakya kho, phiya bo kebengni dolni adongno rang mwrwkni malkhung rwkha. Yaksi amolni OSD tongnai Dilip Rai CPIM ni joto dolno twidulo, tabukhe a OSD no montri okrani wngwi samung tangwi tongo hwnwi sakha Subal Bhowmik. Congress Bhabono koktwma thumnani kuthummungo obo hai kok sakha Subal Bhowmik. Haphang dolni borokrok Congress dolni borokrokni nok sokjakha, bo tok khlaikha. Bo teibo sakha CPIM ni MLA Sudan Das bai Congress ni Subal Bhowmik no kok samani nukha. Obo hai kok kaisa koktwma bwlaio ongkhorkha, abo tatal hwnwi bo sakha Subal Bhowmik. 168টা বুথে, সেই দিন থেকে আজকে পর্যন্ত এই রাজ্যে ব্যাপক সন্ত্রাস হয়েছে। প্রায় 37খানা আমাদের কার্যকর্তার বাড়ি ভাঙচুর হয়েছে, 37খানা আমাদের কাছে রিপোর্ট হয়েছে, যাদের বাড়ি ঘর ভাঙা হয়েছে, 11টা ব্যবসা প্রতিষ্ঠান দোকান ভাঙা হয়েছে। আমাদের পার্টির কার্যালয়, আটখানা পার্টির কার্যালয় ভাঙা হয়েছে। মিথ্যে মামলা দেওয়া হয়েছে। আমাদের গত, আপনারা জানেন, নির্বাচনের দিন কাকরাবনের আমতলীতে সেখানে আমাদের কার্যকর্তাদের আক্রমণ করা হয়েছে এবং সেখানে তিনজন ইনজুর্ড হয়েছিলেন। এবং ওই দিনই সোনামুড়ার ব্লক কংগ্রেস সভাপতি বাবুলাল ভৌমিকের বাড়িটা ভেঙে গুঁড়িয়ে দেওয়া হয়েছে। সেই দিনই আগরতলার রামনগরে জয়পুরে আমাদের তিনজনকে প্রচণ্ড মারধর করা হয়েছে এবং স্ট্যাব করা হয়েছে, ছুরি দিয়ে ছুরিকাঘাত করা হয়েছে। আমাদের এই নির্বাচনের দিন এজেন্ট থাকার কারণে প্রতাপগড়ে আমাদের এজেন্টের মাকে মেরে দুটো হাত ভেঙে দেওয়া হয়েছে। দুর্ভাগ্য, সমস্ত জায়গায়, বিশালগড়ে আমাদের যুব কংগ্রেসের কার্যকর্তা পাপাই চৌধুরীকে মেরে হাত ভেঙে দেওয়া হয়েছে। কালকে, গতকালকে আমি নিজে রাজনগর গিয়েছিলাম বেলা 1টায়। রাজনগর দলীয় কার্যালয়ে, আমাদের কংগ্রেস কার্যালয়ে আমি বসে আছি। আমাদের 40-50 জন কার্যকর্তার কাছ থেকে আমরা যখন রিপোর্টটা নিচ্ছি যে নির্বাচনে কি হচ্ছে, তখন বিজেপি আশ্রিত প্রায় 40-50 জন দুষ্কৃতিকারী এসে এই কার্যালয়টা ঘেরাও করেছে। আমাদের কর্মকর্তারা, আমাদের কংগ্রেসের নেতৃবৃন্দ এবং কর্মীরা মিলে ঐক্যবদ্ধভাবে সেটা প্রতিরোধ করায় তাৎক্ষণিক সময়ে ওরা পালিয়ে গেছে। পুলিশ এসপির সঙ্গে আমি কথা বলেছি, এসডিপিওর সঙ্গে। সিপিএম এর বিরুদ্ধে, মানে সিপিএম এর সঙ্গে নাকি কংগ্রেস মিলে রাজ্যে ষড়যন্ত্র করছে। সিপিএম এর সঙ্গে কংগ্রেস মিলছে, আমি চ্যালেঞ্জ করছি, মুখ্যমন্ত্রীকে জিজ্ঞেস করুন, উনি তো প্রথমে বসে এই রাজ্যের বিজেপির একজন কার্যকর্তা, একজন সামান্য গরিব কোন রকম কার্যকর্তা, সে পৃষ্ঠপোষকই হোক বা কোনো কার্যকর্তাই হোক, কারোর কিছু করেননি। প্রথম যে কাজটা করেছেন, উনি বিরোধী দলনেতাকে একটা প্রাসাদোপম বাড়ি দিয়েছেন, বিরোধী দলনেতাকে একটা দামি গাড়ি প্রেজেন্ট করেছেন মানিকবাবুকে। উনি বলেছেন, ওনাকে জিজ্ঞেস করবেন, আগের সরকারের যিনি ওএসডি ছিলেন, দিলীপ রায়, নামটা বলতে হচ্ছে, উনি সমস্ত প্রশাসন পরিচালনা করতেন সিপিএম এর হয়ে। এখন উনি বর্তমান মুখ্যমন্ত্রী ওএসডি হিসাবে কাজ করছেন। এই সিপিএম এর যিনি ওএসডি ছিলেন, ওনাকে জিজ্ঞেস করবেন, রাজ্যে 40টা বোর্ড কর্পোরেশন আছে, নয়টা বোর্ড কর্পোরেশনে মুখ্যমন্ত্রী পেটুয়া লোককে বসিয়েছেন, বাকি 30টা বোর্ড কর্পোরেশনে এখনো সিপিএম এর আমলে যারা chairperson, vice chairperson ছিল, তারাই এখনো বহাল তবিয়তে আছে। এখন সিপিএম এর কোন মিছিল যদি রাস্তায় দেখেন, তাহলে দেখতে পাবেন সব পাকা চুলওয়ালা, ব্যাগধারীরা। এখন আর লাঠিধারীরা সিপিএম এর সঙ্গে নেই। সেই জিন্সের প্যান্ট, লাল গেঞ্জি, লাল টুপিওয়ালা, সেই লাল ব্রিগেড, হাতে মোটা মোটা লাঠি, একজনকেও দেখা যায় না। তারা কোথায়? তারা 3রা মার্চ ক্ষমতা পরিবর্তনের পর তারা সবাই ও গেরুয়া ব্রিগেড হয়ে গেছে লাল ব্রিগেড থেকে। তাহলে সিপিএম কে, প্রশাসনে সিপিএম, কর্পোরেশন বোর্ডে CPM, OSD CPM, CPM এর মাফিয়া সব বিজেপি, সব সিপিএম এখন হয়ে গেছে বিজেপি। উনি সমস্ত সিপিএম নিয়ে, সিপিএম আজকে উনি বলছেন কংগ্রেস তার লড়াই করেছে, কংগ্রেসের বিধায়করা খুন হয়েছে সিপিএম হাতে। কংগ্রেস লড়াই করতে করতে এই জায়গায় এসে আমরা সিপিএম এর সময় কংগ্রেস বা বিজেপি লড়াই করেনি, বিজেপির হয়ে যারা জাতীয় কংগ্রেস থেকে গিয়েছিল তারাই বিজেপিকে, বিজেপি ভারতবর্ষে লড়াই সংগ্রাম আন্দোলনে বিশ্বাস করে না। কোথাও কোনো রাজ্যে বিজেপি লড়াই সংগ্রাম আন্দোলন করেছে? ওরা ধর্মভিত্তিক একটা রাজনৈতিক দল, ওরা এইসব করে না। Hapang dol samani tongo CPIM Congress kwthaui samung tangwi tongo hwnwi, phiya thangnai bisini March talni 23 salmario hapang swmai tangmani ulo kwchak tei gerio thansa khe samung tangwi tongma nukjagwi tongkha. Thangnai salo Amit Shah road show khlaithani Bidhan Sagarni mangthong swbaijakha. Abono rwgwino swrang salo Congress Bhavan bwskangni simi damnwio sejakmung lahar himbotok khlaijaknai hwnwi sakha Subal Bhowmik. Yaksi haphangni jorao soti thamchi watwi wakheno Agartala Agulio twi lomwi thango. Haiphano a jorani haphang chaitogo bahaikhe Agartala Agulini twi norwi mano. Phiya tabukni haphang khe saui se tongo Agartala Agulio twi se tongglak. Tamoni hwnba Agartala Aguli tabuk smart city o yapri sejak. Hasteni montri okrani kokno khwnakhe lukurok mursumwi laisio. Tamoni hwnba thangnai bisi 25 yaksi haphang chaitogwi bo mungsa khalai manlangliya. A jorao Poron Nigor ni phaichingo yasi sulangkha, phiya tabuk Poron Nigor montri okrani yago. Haikhe kisa watwi wama baino Agulio twi lobwi thangmano montri okra kok samani bo baithang bujiwi manya phano borok khe bujiwi manino mwnwi laisi tongkha. Mwnwimung sakdukni bagwi kaham, haiphano ja chatwi sakhe lukurok mwnwinaino. Obo hai uansugwi tongnai watwini bagwi jwngjalo kwlaijak lukurok sakha. জল লাগে চালাইতে অসুবিধা, মোটর রিক্সা চলতে অসুবিধা, বহুত রকম অসুবিধা হয়। বৃষ্টি হইলে কি জল জমে? বৃষ্টি হলে জল জমে। কোন কোন জায়গায়? এখানে আছে, ওরিয়ন চৌমুহনী আছে, আপনার আরএমএস চৌমুহনী আছে। সব জায়গায়? হ্যাঁ, এইদিকে এই রাস্তাটা চলবে। সব দিকেই, সারা টাউনে। মূলত আগরতলা শহরকে সাজিয়ে তোলা, আর সেই সাজিয়ে তোলার জন্য সবচাইতে বড় পদক্ষেপ যেটা, সেটা হচ্ছে স্মার্ট সিটি। তো এই smart city concept কে এনেছে? নরেন্দ্র ভাই মোদী সরকার আসার পর। আগরতলা স্মার্ট সিটি প্রথমে স্মার্ট সিটির মধ্যে ছিল না। পরবর্তী সময়ে ভেঙ্কাইয়া নাইডুজি, আজকের যিনি আমাদের দেশের ভাইস প্রেসিডেন্ট রয়েছেন, উনি যখন ইউডি মিনিস্টার ছিলেন, স্পেশাল ড্রাইভ দিয়ে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নির্দেশে আগরতলা সহ আরও অনেকগুলি শহরকে স্মার্ট সিটিতে অন্তর্ভুক্ত করা হয়েছিল। কারণ কি, আগরতলা সিটি প্রথম যে স্মার্ট সিটিগুলি স্যাংশন হয়েছিল, তার মধ্যে আগরতলা তার জন্য আসতো না, কারণ কি, আগরতলাকে স্মার্ট সিটি করার জন্য যে প্যারামিটারগুলি তৈরি করা হয়েছিল, তার মধ্যে আগরতলা আসে না। কিন্তু প্রধানমন্ত্রীজি এবং তৎকালীন ইউডি মিনিস্টার শ্রী ভেঙ্কাইয়া নাইডুজি, ওনাদের প্রচেষ্টায় আগরতলার মতো ছোট শহরও স্মার্ট সিটিতে চলে এসেছে, মতো ছোট শহরও স্মার্ট সিটিতে চলে এসেছে। Hasteni montri okra thai thaio panda okorogo samani tongo, bisisani bisingono Agulio twi tongglak, phiya tal 14 kaui thangkha twi naisingjak montri okrano. Bo belaino khakla pehelwi satero chini smart city no nainani bagwi phatar hani borok phainai, phiya tabuk Agulio naina bagwi ya, twino nainani bagwi phatar hani borok phainai hwnwi mwnwi tongkha kwbang kuk borokno.